Аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иара убас аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәеи. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы: адгьыл аҟны ианаҭаху аҳауаҿы, мамзаргьы аӡаҿы змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡо. Лаҵарамза 28 Урыстәыла аҳәаахьчаратә архәҭақәа ирымшуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә ансамбль Москва Чаиковски изал аҿы иқәгылеит. Аполитика, аекономика, асоциалтә хырхарҭа, амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Тҟәарчал асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, араион арҿиаразы шьаҿақәас иҟаҵоу ртәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Аҩныҵҟатәи ҳҭышәынтәалара адәныҟатәи аполитика анырра анаҭоит, уи атәы азгәеиҭеит асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Дамениа ҳаиҿцәажәараҿы. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҭакԥхықәра дуи ашәарҭареи зцу усуп атәыла аҳәаақәа рыхьчара. Ус шакәугьы, имаҷҩым зыԥсҭазаара уи иадҳәало. 2009 шықәса раахыс ҳреспублика аҳәаақәа иахьрыҵаркуа ашәарҭадара еицахылаԥшуеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәа. Лаҵарамза 28 рзы рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит Урыстәыла аҳәаахьчаратә архәҭақәа. Аԥсны зуалԥшьа назыгӡо Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа рнапы иану аус ҭакԥхықәра дула иазнеиуеит. Иахьыҟазаалакгьы ԥымкрада рмаҵзуратә уалԥшьа нарыгӡоит. Дара рус ҳтәылауаа рҭынчра иадҳәалоуп. Москва Пиотр Чаиковски ихьыӡ зху еицырдыруа азал аҿы қәҿиарала имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль аконцерт. Уи еиҿкаан Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара акультуратә еимадара апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Апроект аартра иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа, акультура аминистр Даур Ақаҩба, Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа, адиаспора ахаҭарнакцәа, жәлар рҟазара абзиабаҩцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала ашәҟәы даԥхьеит акультура аминистр Даур Ақаҩба. Уаҟа инаҵшьны иазгәаҭан аҩ-жәларык реизааигәахаразы акультуратә ҟазшьа змоу аимадарақәа рҵакатәы. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Урыстәылеи Аԥсни ркультуратә сезонқәа 2023 апроект аамҭа. Абри апроект ҽаҭас иамоуп Аԥсни Урыстәылеи ҳажәларқәа реиҩызаратә еизыҟазашьақәа рырҿиара. Ишәзеиӷьасшьоит агәырӷьара, ақәҿиарақәа, аихьӡарақәа. Аԥсни Ҟарачы-Черкесски жәлар рартист Валери Ҭаниа напхгара зиҭо аколлектив ахәаԥшцәа рзы иазнархиеит ансамбль Аԥсны анҭыҵгьы излеицырдыруа арепертуар алԥшаахқәа. Ахор инанагӡо жәлар рашәақәеи ахореографиатә номерқәеи рышьҭахь акыраамҭа анапеинҟьабжь еихсыӷьуамызт. Аконцерт аҟынтә инеиҵахо анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Адырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳаиасаанӡа иаҳгәалаҳаршәап ари амчыбжь азы аҭыԥ змаз егьырҭ ажәабжьқәагьы, иалаҳкааз иааркьаҿны. Аҩаша аҽны Аҟәа аҭыԥ змаз ауаҩшьразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра уи азы ахара идуп ҳәа иԥхьаӡаны, иԥшаара иашьҭоуп Азербаиџьан 1987 шықәса рзы ииз Ниџьаҭ Ибрагим-оглы Дадашев. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны ареспубликатә мҩаду хада Аԥсоу Аҟәа инеиԥынкыланы арлашаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп, ирыԥсахуеит аԥхасҭа зауз ашьаҟақәеи зыҿҳәара нҵәаны иблыз аплафонқәеи. Арҭ аусурақәа хыркәшазароуп цәыббрамза 30-нӡа. Ҳтәыла абжьаратәи ҵараиурҭақәа 153 рҿы игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. 1760-ҩык аушьҭымҭацәа рҵара хдыркәшеит, урҭ рахьтә хьтәы медалла ԥшьҩык. Лаҵарамза 26 рзы Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы Аԥсни Урыстәылеи рсоциалтәи рекономикатәи усеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа ҩба рыпротоколқәа аратификациа рзуразы ақәҵарақәа рыдыркылеит. Иара убасгьы лаҵарамза 30 рыҽны Аҟәа аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи жәпакы имҩаԥыргараны иҟоу амитинг инамаданы апарламент ауааԥсыреи аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи иара убасгьы аҳәынҭқарратә усбарҭа амчреи рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны иконституциатәым ахымҩаԥгашьа алмыршәырц. аиқәмыршаразы. Лаҵарамза 27 рзы Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩбеи Урыстәыла акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Андреи Малышеви 2023–2025 шықәсазтәи аусбарҭақәа русеицуразы апрограмма нап аҵарҩит. Ашәҟәы инақәыршәаны аганқәа русеицура иацырҵоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла: асахьаҭыхратәи, атеатралтә ҟазареи, акино, амузеи, абиблиотекатә усхки рҟны, иара убас аимадарақәа рыбжьазаауеит аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчара азҵаарақәа рҟынгьы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу аиҭеит, дырзааҭгылеит 20 инареиҳаны иҵару азҵаарақәа. Аҳәынҭқарра Ахада иҿцәажәеит Аԥсуа телехәаԥшра ауаажәлари аполитикеи рдирекциа аредактор хада Дениза Гергиаԥҳаи ахолдинг Аԥсны Медиа аиҳабы Роберт Џьапуеи. Аинтервиу аефир ахь ицәырҵуеит иаарласны. Тҟәарчал, аиҭаира иалагеит уҳәар алшоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаагәоуҭаратәы ахаҿра аԥсахеит, аинфраструктура еиӷьхеит. Уи зегьы атуризм аҿиарагьы анырра анаҭеит. Асмаҭ Гәыниаԥҳа иаҳа инарҭбааны иаҳзеиҭалҳәоит имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Аԥсны зегь раасҭа иҿоу, имаҷу раионуп Тҟәарчал, иара иаҵанакуеит 11 қыҭеи ҳаблаки. Аибашьра ҟалаанӡа араҟа аԥсҭазаара еилашуан, иҟан азауадқәа, еицырдыруа Тҟәарчалтәи ашахтақәа рахь аусура ҳәа иаауан Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рыдагьы егьырҭ ареспубликақәа рҟынтәи. Ҳтәыла егьырҭ араионқәа зегьы амшын аҿықә иахьаԥну иабзоураны ирымоуп атуризм арҿиаразы аҭагылазаашьа бзиа, аха амшын ыҟамзаргьы Тҟәарчал злабеиоу рацәоуп, атуризм ахырхарҭала аҿиара амҩа иануп. Аӡәгьы игәы иаанамгааит ара егьырҭ ақалақьқәа иреиԥшуп ҳәа. Мамоу, урҭгьы уахьгьы иҟоу рацәоуп, иҟаҵатәу рацәоуп, аха ара зынӡа иаҳа ирацәаӡоуп, ҽакалагьы иазныҟәатәуп, ҽакалагьы иааҭгылан иахәаԥштәуп абри иаҭаху аԥхьа иҟаҵатәу ҳәа. Убри аҟынтәи сара абра аԥхьаӡа аусура сналагаз ус сҳәеит, абри Тҟәарчал ақалақь ҩаԥхьа, усгьы ижәдыруеит ара, нас, аус зуаз азауадқәа рацәан, нас, ҳара иҳамаӡамызт абри атуризм иадҳәало ҳәа. Ара ус ҳаӡбеит, атуристический промышленный ақалақьны иҟаҳҵоит ҳәа, убрахь ҳхы хоуп, иҟаҳҵахьоу рацәоуп, убри иадҳәало. Ҵыԥх иаҳзааит 47 000-ҩык аԥсшьаҩцәа, мышкы аан ицақәо роуп, урҭ ара аӡәгьы даагылаӡом. Уи угәы шьҭнамхыр ауӡом, избанзар, убыс хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иҵегьы аҽаԥсахуеит, иҵегьы, нас ишнеиуа ауалафахә иаланагало иалагоит, сынтәа ҳазыԥшуп, нас 40 инареиҳаны, иара убыс абиуџьетгьы иаланагалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, 5 миллионк инареиҳаны, ус ҳаззымԥшуа. Тҟәарчал туристтә хырхарҭаны иҟалеижьҭеи рацәак шымҵуагьы, есышықәса еиҳа-еиҳа аларҵәара аиуеит Аԥсныҟа иаауа асасцәа рыбжьара, иуникалтәу арадонтә ӡыцхәраақәа атуристцәа аднаԥхьалоит, аинфраструктурагьы ацхраара иаҿуп. Аҟармара аганахь уназго амҩа акаҭран ақәҵара арбоуп аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, иаарласны аусурақәа ирылагараны иҟоуп. Амҩа аныҟаҵахалак, хымԥада, урҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа рбаразы имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Убысҟан апоток рацәаҩхоит, иаауагьы рацәаҩхоит азыҳәаны, нас иара убыс иазгәаҳҭеит, иаауа 50 мааҭ ақалақь иаланагаларц. Ҳара иахьа убыс ҳгәы иаанагоит, абри убас иаҭахуп, убыс ақалақь ианыԥшуа иалагоит, хәыҷы-хәыҷла абас ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа, уи ганкытәи. Егьи, еиҭах ҳараӡак ихаданы иҳамоу, ҳара ара иаҳзааигәа иҟоуп аӡҭачқәа ҩба. Убри, убрахь амҩа аҵара ҳгәы иҭоуп. Нас Урыстәылантәи аус зуа ауаа, аспециалистцәа ҳәа изышьҭоу, убырҭ ираҳҭан, амҩаԥгара иаҿуп, Безымянное озеро. Убри, уи территориалагьы ара Тҟәарчал иазааигәоуп, аха Очамчыра аганахьоуп иахьатәу, аха ҳара убри амҩа аҵара ҳгәы иҭоижьҭеи 20 шықәса инареиҳаны убри амҩа ҳазҿлымҳан амҩа ҟаҵаны, абри рыҵатәи заповедник ҳәа изышьҭоу шаҟоу еиԥш ҳҟамларгьы, хәыҷык ҳаиԥшны иҟаларц азыҳәан убри иахьа сара агәра ганы сыҟоуп, уи сара ара ус зуа сыздырам, сымуа иҟалаанӡа, аха ушьҭан иааиуа изымариахоит убри амҩа аҟаҵарагьы, иара ус азыԥшаарагьы, Ус имариамзар акәхап, нас, аԥара, аха Аԥсынтәыла иахьа ус агәаран аҵаны иқәгылан ашәа имысуазаргьы, ҳара ҳахь иааԥшны аинтерес змоу рацәаҩхеит. Ихахьы игеит аԥыза-министр, убыс ихахьы игеит аҳәынҭқар, абри апроект ҟалар, нас абри ишадгыло, убри аҟынтә убысҟаны иҵегь ҽа хаҿсахьак аашьҭнахуеит ҳақалақь Тҟәарчал. Иҳәатәуп, иааиуа ашықәс азы араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы амҩақәа рыҟаҵара шхацыркхо, аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҩныҵҟа ахақәиҭра амҩаду акаҭран ықәҵахоит. Ҳаԥхьа иааиуа ашықәсқәа рзы абри Беди аҽгәареи амҩаду аугь уахьгьы 15 километроуп, убригь инвестпрограмма иалоуп. Ҳара ҳбиуџьет ала абри ахрам ахьгылоу 3 километрак убри ҳара ҳбиуџьет ала, аҳәынҭқар аԥыза-министр иоуишьҭуа ала, убрагьы амҩа аҵахоит. Тҟәарчал ақалақь ахаҿра аԥсахразы имҩаԥгоуп аусурақәа маҷымкәа, хымԥада ирацәоуп еиҭа иззааԥсатәу. Урҭ зегьы аҵыхәтәанынӡа инагӡахоит, иҳәоит араион ахада. Ақалақь агәаны ахәыҷқәа ахьыхәмарша, рҭаацәа рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥ ҟаҵоуп. Астолб қьаҭ ахәмарра зҭаху илшоит арахь дымҩахыҵырц. Амҩахәасҭақәа рҿы ишьҭаҵоуп ахаҳә, апарк еиқәыршәоуп иара убасгьы лашарбагала. Ҳара ҳазҿу ақалақь аҿы иахьа ҳатәи аамҭа зҭагылоу ахәыҷқәа рыԥсшьарҭа 15 миллион иҳазтәеит. Макьана хәыҷык ҳаламгаӡац, аха уахь ҳалгоит. Иара анаҩс еиҭах иацаҳҵоит, 21 миллион абиуџьет иалаҳҵеит. 21-гьы зхаӡом, аха уигьы адгылара ҳаиҭеит аԥыза-министр, сшәыцхраауеит ҳәа ҳаиҳәеит, саԥшаауеит ҳәа. 20 миллион убри ашықәс иалагӡаны афонтан ҳәа убри ҟаҳҵоит, уи ақалақь Тҟәарчал аҿы иҟаӡамызт уҩыза. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атәыла ахада идҵа инақәыршәан араион аҟны инхо ауааԥсыра рырманшәаларазы еиҳа иҵару азҵаарақәа рыӡбаразы иҟаҵоу маҷым. Абар ахыркәшарахь инеиуеит ақалақьтә џьармыкьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аетап. Уи аусура анхацыркхалак, хымԥада, араион иаҵанакуа ақыҭақәа зегьы рзы даара иманшәалахоит. Дара ирылшоит раарыхра аџьармыкьахь ацәыргара. Иара убыс аџьармыкьа ҳәа уажәраанӡа ишәҳәаз, уи даара џьабаа даҳбалеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Афонтәи аԥешьара аиҳабы, Рыҵатәи аиҳабы, 20 миллион аԥара ҳарҭеит ҵыԥхцәа, ҩ-хәҭаакны иаҳшеит абри. Аԥхьатәи ахәҭа 25 миллион ақәшәеит, уашьҭантәи ахәҭа ҳаԥхьа иҟаҳҵо ҳәа иҳаӡбаз 100 миллионк инарҳаны иақәшәеит. Асмета ҟаҵаны ҳаналга, аԥыза-министр ҳаицәажәон, иҳаԥшаауеит, аха хәҭаа-хәҭаала иаҳшап ҳәа саиҳәеит. Абас ишышаны, шықәсык ала иаҳзыҟамҵозар, егьи ашықәсы иаанхо инаҳагӡартә, усурақәа наҳагӡартә иҟаҳҵап ҳәа сақәгәыӷуеит, иҭабуп ҳәагьы иасҳәар сҭахуп, абас адгылара ҳаиҭаз. Иара уҩыза аџьармыкьа Аԥсны акәым, Аԥсны-нҭыҵгьы ус иҟамзар ҟалап, убри угәы шьҭнамхар ауам, иара ажәларгьы иқәынхогьы иҭабуп ҳәа иарҳәоит, абри аҳәынҭқар иоума, иара иоума. Аџьармыкьа иаакәыршан игылоу аҭирҭа маҷқәа зегьы ԥсаххоит, иқәганы ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо иргылахоит. Тҟәарчал асветофор инаркны ақалақь уаналало ахагьышьырҭа аҟынӡа амҩаду аганқәа ашьаҟа ауаа рныҟәарҭаҿы ахаҳә ҟьаԥс шьҭаҵоуп. Ацҳа акәзар, аиҭарҿыцразы аусурақәа цоит. Ишдыру еиԥш, Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылан. Иахьазы араҟа аспециалистцәа радыԥхьалареи иахәҭоу амаругақәа рыла аиқәыршәареи рзы араион анапхгара атәыла ахадара рыцхыраарала ирылшо зегьы ҟарҵоит. Бзиала салагоит, абри хымзк рыла 18 ахәыҷқәа иит. Ашықәсқәа аан хәҩык иреиҳаны ахәыҷқәа анымнеиуаз. Уажәы 18 ахәыҷқәа иит ари ахымз рыла. 180-ҩык рҽырхәышәтәит абри ахәышәтәырҭаҿы. 180-ҩык. Абыржә иааскьа еиҭах сҳәоит, аҳәынҭқар, Аԥсны аҳәынҭқарреи сареи ҳахьеиқәшәаз, абри Тҟәарчал хәыҷы-хәышәтәырҭаҿы иҳамаӡам абри аԥҳақәа ҭызхуа, КТ ҳәа изышьҭоу. Уи иаԥсоуп 12 миллион. Исҳәеит, абри ҳамазар ушьҭан аԥхьа азыҳәангьы ихәарҭахар ауеит ҳәа ахьасҳәаз, аԥара зысԥшаауеит ҳәа сеиҳәеит, 12 миллион, ус ҳаицәажәеит аԥыза-министри сареи, ушьҭа аусурақәа ирҿуп, ашықәс нҵәаанӡа убригьы абра ишьақәдыргылоит ҳәа. иазгәаҭаны иҳамоуп, уи даараӡа ихадоу ақалақь азыҳәаны. Ақалақь аҟны игылоу аҩнеихагылақәа рхыбқәа рыԥсахра иаҿуп. Аԥыза-министр иазоуижьыз аԥарала араҟа аусурақәа мҩаԥыргоит. Горки имҩаду аҟны инхо Шамил Ҭориа иажәақәа рыла, акыр шықәса изыргәамҵуаз акы акәын ахыбрақәа аӡы ахькылсуаз. Иҟарҵомызт, 10-15-нтә ҳнеихьан, иҟарҵом, иҟарҵом, уажәы иаҿуп, абжьы шыҟарҵо, до конца иҟарҵароуп. Ҳҭынчуп. Ақәа кылсуама, 5000 этажа, зехьынџьара ақәа леиуан. Апашникқәа заҟантә иақәҵан, хыхь ирхыԥхьеит. Цахәыжь ибзианы аҵара иаҿуп. Иҳәатәуп, Аԥсны имҩаԥысуа ашьапылампыл азы ачемпионатқәа Тҟәарчал шалахәым, аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа ахьрымам иахҟьаны. Уи аҭагылазаашьа аӡбаразы иахьа аусурақәа хацыркхоит, иҳәеит араион ахада. Апроект смета ҟаҳҵахьеит, 2 миллион аԥара аҭахуп. Ҳара ус аусура ҳалагартә ҳара иҳамоуп алшара, аԥхьатәи абас 5 миллион ҳара иҳамоуп. Уи ашьҭахь ауп сынтәыла Нҭыҵ инхо ҳҩызцәа ҳауцхраауеит ҳәа сарҳәеит, абри аполе ахаҭахь искусственно иқәырҵо узаахәоит ҳәа сарҳәоит, уи иаԥсоуп 12 миллион. Но сақәгәыӷуеит, ашықәс нҵәаанӡа убри наҳагӡап, иааиуа ашықәс ҳазҭало абри ашьапылампыл иасуа Аԥсынтәыла иалахәӡам Тҟәарчал. Иалахәӡам, избанзар аԥара ҳамоуп акәӡам. Аҽахьыҟарҵо ҳамаӡам. Убри аҟынтәи сынтәа убри наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри ҳшәыцхраауеит ҳәа ҳазҳәазгьы срықәгәыӷуеит исыцхраауеит ҳәа. Исидор Дочиа иажәақәа рыла, рацәа аҵхразы ашахтақәа аусура иалагарц азҵаара аӡбара иаҿуп. Уи рхахьы иргеит афирма «Тҟәарчал Уголь» аусзуҩцәа. Аспециалистцәа уаҟа аҭыԥ ишахәҭоу ианҭырҵаалак анаҩс аусурақәа хацыркхоит. Усҟан аҭыԥантәи анхацәа усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара алыршахоит. Иахьа иара абри арацәа аҵхра аусурақәа мҩаԥыргоит. Ашықәс нҵәаанӡа сара агәра ганы сыҟоуп, ашықәс нҵәаанӡа аусурақәа шрылаго. Уи ус хәыҷык ихьанҭоуп, хәыцла уанхәыцха, уа аусутәқәа рацәаны иамоуп, амықәмақәа рацәаны иацуп, аха нас издыруа инженерцәа ҳәа изышьҭоу, убырҭ аауеит, нас ара инхоит, ҳара 20 шықәса, 20 шықәса арацәа ҵаҳхыртә еиԥш ҳамоуп, абри иҳамоу азапасқәа ишьҭоу ҳамоуп убри аҟынтә, насгьы еиҳараӡак ргәы шьҭызхуа иҟоу зқьҩык инарҳаны аусурҭа роуеит. Атуризм аҿиара, ашахтқәа русура ахацыркыра, Тҟәарчал хәыҷы-хәыҷла аизҳара амҩа ианылеит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Қырҭтәылеи Урыстәылеи реимадарақәа аԥхара рыбжьало иалагеит. Урҭ рҳәоу еиқәшәар, ҳара ишԥаҳныԥшуеи? Аҩныҵҟатәи ҳаибарххарақәа ҳабакылырго? Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Дамениа иазгәеиҭеит, аҩныҵҟатәи ҳҭышәынтәалара адәныҟатәи аполитика анырра шанаҭо хымԥада. Ҳаиҿцәажәараҿы игәаанагара иҳәеит аҭагылазаашьа аԥсахразы мҩақәас ииборзгьы. Аполитикатә ҭагылазаашьа иҭышәынтәалоу, иҭышәынтәаламу, иахьа иҟоу, имҩаԥысуа ахҭысқәа азгәаҭаны иахышәҳәаауеи? Ҳәарас иаҭахузеи, ахцәажәара даараӡа исцәыуадаҩуп. Исцәыуадаҩуп раԥхьа иргыланы, избанзар, ҳара ҳуаажәларра анысҳәо, аԥсуаа роуп сара зыӡбахә сымоу. Хә-гәыԥкны ишоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан ари иахьа иҟамлеит, иацы иҟамлеит, аибашьра ашьҭахь абас хә-гәыԥкны ишо иҟалеит. Аха иахьа лабҿаба уи хтит, иаатит, иаабоит. Гәыԥк, ари аиҳабыреи ирыдгылои агәыԥ. Егьи агәыԥ, аоппозициа, убырҭ ирыдгылои агәыԥ. Аха иҟоуп даҽа гәыԥ, ахԥатәи агәыԥ, урҭгьы рахь иҟам, егьирахьгьы иҟам, абас уҳәар ауазар, абжьара ауаа ҳәа, иара сара схаҭагьы убра сыҟоуп. Изхысҳәаауа ас, ҳмилаҭ ашара ари хара ҳазгаӡом. Даараӡа иуашәшәыроу аԥеиԥш ахьы амҩа ҳақәуп. Иаанызкыло ҳажәлар аанкыланы, иаӡәныкны аибашьраан ишыҟаз еиԥш, аибашьра ҟалаанӡа аԥсуаа жәлар шыҟаз еиԥш, иҟамлакәа, еидгылан, ажәлар еидгылан, еицҿакны иҟамлакәа, ԥсынҵры ҳамаӡам ҳара. аҳәынҭқаррагьы ҳзырдгылаӡом. Иахьа ҳазҿу аҳәынҭқарра ацәшәаароуп. Аҳәынҭқарра ацәшәаара аҵкыс еицәоуп ажәлар рыцәшәаара, ажәлар жәларны изыҟалаӡом ус еидгыламкәа. Ҳәарас иаҭахузеи, аҩныҵҟа, ажәлар рыҩныҵҟа еиуеиԥшым ацәажәарақәа ҟамларгьы ԥсыхәа жәла амаӡам, ажәлар рыҟны акәым, аҭаацәа рыҟны иҟоуп. Рҳәатәы анеиқәымшәогьы ыҟоуп, аха иааибагоит, аҭаацәара ҭаацәароуп. Убыс иҟазароуп ажәларгьы, убыс иҟазароуп аҳәынҭқаррагьы. Сара ара аӡә диашоуп, аӡә диашам ҳәа сызҳәаӡом. Ииашам ҳәа сара схгьы сыԥхьаӡоит. Абри ахԥатәи агәыԥ рыбжьы џьарамзар џьаргьы, ҳабжьы џьарамзар џьаргьы игаӡом. Зыбжьы го аиҳабыреи аоппозициеи роуп. Егьырҭ, ишԥабасҳәари, абас нас ҳхы ҳнаскьаны ҳгыланы ҳрыхәаԥшуеит. Ари аоппозициагьы ҳара, абри са сызлахәу аоппозициа, ажәлар, нас сара исҳәо схатә гәаанагара акәӡам. Абри сызлахәу ажәлар, убырҭ ргәаанагароуп. Ҳажәлар анысҳәо, абраҟа иазгәасҭар сҭахуп, 50 процент Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 50 процент ақыҭаҟны инхоит. Ақыҭа рҟны аӡәгьы днеиӡом. Аха сара лассы-лассы ацара сықәшәоит. Бзиароума, цәгьароума? Иаауеит иара араҟагьы. Уачамчырантәи, Тҟәарчалнтәи, Гәагрантәи, Гәдоуҭантәи иаауеит, исазҵаауеит. Ргәаанагарақәа, сара сгәаанагара мацара расҳәаӡом, дара ргәаанагарақәагьы еилыскаауеит. Излазбо ала, ҳәарас иаҭахузеи, иҟоу аҭагылазаашьа даараӡа иацәшәоит. Аха ари, нас, ишԥасҳәари, ари иахьатәи аиҳабыра имҩаԥырго аусқәа ирыхҟьеит ҳәагьы сызҳәаӡом, урҭгьы традициала убыс иаауеит уажәы, аибашьра ашьҭахь убыс иҟалеит. Ҳзаԥырымҵит, ҳзалымҵит, абри аиҿагылара ҳзалымҵит. Ус анакәха, шәара шәгәаанагарала иҟаҵатәузеи аҭагылазаашьа аԥсахразы шьаҭанкыла? Иҟаҵатәузеи абраҟа ҳәа, аиашазы, ииашаны азҵаара ақәбыргылеит. Иҟаҵатәуи? Раԥхьа иргыланы џьоукы ԥшаатәуп, гәыԥк ауаа. Знапхы цқьоу, зыламыс цқьоу, ажәлар рзыҳәан иразу. Уи аморалтә, ԥсихологиатә доуҳа змоу ауаҩы, нас адыррагьы змоу, ани адырра змоугьы ҳәа, уигьы адырра змоу зегь дахәаӡом, аҳәынҭқарреи ажәлари реимадара, аус реицура, ари занааҭны имазароуп ауаҩы, идыруазароуп иҭҵааны, идыруазароуп ԥышәас иҟоу Китай, Урыстәыла, Америка, Европа, Африка. Абарҭқәа зегьы убраҟа аҳәынҭқарра бзиақәагь ыҟоуп даараӡа. Амни ашәарҭара ахьыҟоугьы уа иунарҵо, иунарбо рацәоуп. Убырҭқәагьы ҳхы иаҳархәароуп ҳара адәахьтәи афакторқәа. Ҳара урҭ, ҳара зегьы ҳшазнеиуа абри емоциала. Ари сара дыстәуп, ани уара дутәуп, ари са исҭахуп, ани уара уҭахӡам, егьим ҳәа абас ауп ҳшазнеиуа, ари иҭҵааны, иҭызҵааша џьоукы ҳаҩныҵҟа иԥшаатәуп. Иԥшаатәуп, ус еиԥш ауаа, еиҭах исҳәоит, аԥышәагьы змоу, адыррагьы змоу, иразу, насгьы изылшо, абас еиԥш қьаадк шьақәыргылатәуп. Раԥхьа иргылан абри ақьаад шьақәзыргылашо, ашьақәыргылара зылшо ауаа иԥшаатәуп убырҭ. Адырра змоу, ари аиҳабыра аҟны дыҟоуп, ари аиҵбыра аҟны дыҟоуп ҳәа акәымкәа, ҳмилаҭ, ҳуаажәлар ҳаҩныҵҟа иԥшаауа аермангьы дыҟазароуп, аурысгьы дыҟазароуп, ақырҭуагьы дыҟазароуп. Ҳара убыс еиԥш ҳҟалеит аибашьра ашьҭахьы, абри аҳәынҭқарра аҟны ҳара ҳамацара ҳаҟоушәа. Ҳара 50 процент ҳауп иҟоу. Даҽа 50 процент аԥсуаа ракәӡам иҟоу. Аха урҭ ҳҳәынҭқарра иатәӡами? Уахьынтәигьы иҟазароуп. Абарҭ зегьы, Аԥсны инхо, зегьы еидызкыло џьоукы еилакны аус дырутәуп. Иртәаны аус дырутәуп, иҟаҵатәузеи ҳәа қьаадла ишьҭыхтәуп. Убри ашьҭахь ишьҭыхтәуп, иара убысгьы иӡбатәуп аҳәынҭқарра анапхгара аҟны аусура зылшо. Изылшо убырҭ шԥанагатәу уаҟа? Иахьа ҳара иҳамоу азакәан ала уи узнагаӡом. Ус анакәха, абарҭ азакәанқәа рҽеитәуп, аконституциа рҽеитәуп. Азакәан иахьа иҟоу ала, ҳара аиҳабыра, аҳәынҭқарра амаҵ зуа, ажәлар рымаҵ зуа, анапхгара рызҭо ҳзалхӡом. Ус анакәха, иԥшаатәуп убри амҩагьы. Убригьы зегьы шәҟәыла, быӷьшәыла ишьҭыхтәуп. Ус амитинг аҟны уқәгыланы иуҳәеит ҳәа акымзарак иаанагаӡом, мамзаргьы азал аҟны унеины аиҳабыра ирҳәеит ҳәа акымзарак иаанагаӡом. Иахьа ҳара ҳазҭагылоу аҟны истандартым аформақәеи аметодқәеи ԥшааны ахархәара рыҭатәуп. Аоппозициа амчқәа иазгәарҭаз амитинг ҳҳәынҭқарра усгьы иԥсыҽу амчқәа ацнашәаауама? Абарҭ аимак ирымоу наҟ-ааҟ, хыхьынтәи, ҵаҟантәи наҟ-ааҟ ирымоу, уи аӡәымзар аӡәгьы ихәаӡом. Уи ҟалоит, абас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалар ҟалоит, баба, шәара аҳәынҭқарра аргылара шәылшом ҳәа адәахьынтәи иҳаҳар ҟалоит. Абри аҩыза абас ахымҩаԥгара, иахьа ҳара ҳшыҟоу. Ус хара ҳазҵаӡом, ҳара ҳмилаҭ хәыҷуп, ҳҳәынҭқаррагь хәыҷуп, ус анакәха ихьыԥшуп. Ҳара ҳазхьыԥшу иҳаиҳәар ҟалоит, шәара шәымч ақәхом аҳәынҭқарра аргылара. Аҩныҵҟатәи ҳҭышәынтәалареи адәныҟатәи аусқәеи еидҳәалоума? Хымԥада, хымԥада, сара еиҭах исҳәоит, Аԥсны аҳәынҭқарра хәыҷуп. Ҳара ҳхала ҳхы ҳазныҟәгаӡом. Ҳара иааҳрыхуала иахьа хынтә акрыҳфароуп, ауаҩы хынтә акрифароуп. Иааҳхәо зегь, иаҳфо зегь ҳара иҟаҳҵаз акәӡам. Ҳара ҳхьыԥшуп, аԥара ҳара иҳамам, аарыхра алҵшәа ҳара иҳамам, ҳхы ҳазныҟәгаӡом ҳхала. Абарҭқәа зегьы ирызхәыцтәыми? Адәныҟантә иааиуа ацәқәырԥа ҳамыӡәӡәарц хыхьчагас иҳамоузеи шәара шәгәаанагарала? Хыхьчагас иҳамоу акызаҵәык зықәгәыӷуа абри ауадаҩра абраҟа иҳамоу еилаҳкаар ҳалшоит, изылшо ауаа ирацәамкәа рхыԥхьаӡара иадуԥхьалар ҳалшоит, иҳамоуп ҳара абарҭқәа зегьы еилкааны издыруа. Ауаҩы аҵара имоуп, дакадемикзар ҟалоит, дпрофессорзар ҟалоит, егьиуеит, аха уи мацара зхаӡом. Ара аҳәынҭқарра иамоу аполитикатә ҵаҵӷәы, иамоу асоциалтә, економикатә, екологиатә, акультуратә, аҵарадырратә, ишԥабасҳәари, абарҭқәа зегьы иамоу аҳәынҭқарра аус, иамоуп аҷыдара. Убри аҳәынҭқарра иамоу аҷыдара здыруа ауаа рхыԥхьаӡара ҳаҟны даараӡа имаҷуп. Ҳара алхрақәа имҩаԥааго штаб аҟны еизаз гәыԥк еизоит. Агәыԥ меизеи, убырҭ ргәыԥ аҟны убырҭ дара ирҭаху далырхуеит, уи адырра имоуп, идыруеит. Ма издыруам ҳәа ус аӡәгьы дҵааӡом. Дара абри ҳара ҳҳәынҭқарра аҟны аппарат анеиқәдыршәо, ауаҩы абри адырра имоуп, абри аҳәынҭқарра дахәоит, абри илшоит ҳәа акәӡам. Уи сара дсыдгылоуп. Абыржә саргьы снабгар президентс, сара исҭахқәоу сыуацәа, сҭахцәа, сҩызцәа, сықәлацәа абас еизыҳәҳәаны иназгоит, акагьы алӡом уи. Абри ҳнарбеит ҳара ҳԥышәа, аибашьра ашьҭахьтәи ҳԥышәа, абри ҳнарбеит. Уалаҭахыла, ари сара дыздыруеит, уажәы иаҳҳәап, даҽа ганкахьы сцозар, ҳара ҳҳәынҭқарра аҟны 50% ҳҳәынҭқарра аҟны иҟаӡам. Иҳаланхо ҳҳәынҭқарра азыҳәан атәылауаҩ ҳәа иԥхьаӡоу ҳаиҳабыра рҟны иҟаӡам 50%. Нас аусушьас ус иауама? Убри адагь уаҳа акагьы ҳҭахӡам ҳара аҽԥныҳәа ҳарҭарц азыҳәан адәахьынтәи. Избанзар, ара аурыс дынхоит, аерманы дынхоит, ақырҭуа дынхоит. Иабаҟоу урҭ? шәҳәынҭқарра аструктураҟны иабаҟоу урҭ ҳәа иҳазҵаара ираҳҳәои? Мап, урҭ ара инхоит. Ус иауама аҳәынҭқарра аргылара? Иауӡом. Абри иахьа уажәраанӡа ҳахьааихьоу Анцәа ду ҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳалшоит. Ус хара ҳазцаӡом. Қырҭтәылеи Урыстәылеи еизааигәахоит, аԥхара рыбжьалоит ҳәа ирҳәо шәақәшаҳаҭума шәара? Иҵегьы еизааигәахоит урҭ, иҵегьы. Избанзар, ари Қырҭтәылеи Урыстәылеи реизааигәахара дара аиҳәынҭқаррак ринтересқәа мацара акәӡам ара иҟоу. Ара иҟоуп Америкаа ринтересқәа, мраҭашәарахьтәи интересқәа. Уажәы мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқарра Америкеи Урыстәылеи еибашьуеит. Абри аибашьраҟны Урыстәыла, Қырҭтәыла реинаалара аурыс иҭахуп. Иахьа аурыс иҭахуп, избанзар, ишԥабасҳәари, адунеи аҟны ԥыхьа однополярный мир ҳәа изышьҭаз центр акы акәын иҟаз, 20 шықәса, 30 шықәсак акәын иҟаз, иахьа многополярный, ишԥабасҳәари, абарҭ ацентрқәа, анапхгаратә центрқәа адунеи аҟны иҟало рхыԥхьаӡара рацәахоит. Аурыс ҳәынҭқарра, ҳәарас иаҭахузеи, иацы АЗС ҳәагьы ыҟан, ыҟами, абри ԥыхьатәи асовет ҳәынҭқарра аҟны иҟаз ареспубликақәа рхадацәа, убырҭ зегьы нарԥхьеит, убра итәан, ҳәарас иаҭахузеи, Урыстәыла иҭахуп асовет ҳәынҭқарраан иҟаз атерриториа аҟны убырҭ иахьа ҳәынҭқарран иҟалақәаз, убырҭ зегьы рҟны еинаалара иҭахуп. Урҭ рҳәоу еиқәшәар, Аԥсны излаԥырхагоу ҳзеиҭашәҳәа. Аҭак абыржәы иҟабҵо азҵаара уи аԥхьа иҟасҵеит сара. Аҽԥныҳәа ҳауеит, аҽԥныҳәа ҳауеит, абри ҳаҽԥнырҳәоит, шәара аҳәынҭқарра шәызмыргылеит, шәара шәхы шәызныҟәгаӡом ҳәа ҳарҳәар ираҳҳәоит. Раԥхьа иргыланы ҳара абри уажәы Қырҭтәыла, Урыстәыла, нас аполитика, адунеитә политика есааира аҽаԥсахуеит. Ҳара убыс ҳгәы иаанагоит, 30 шықәса аибашьраҟны аиааира аагеит, шьҭа ҳхы ҳақәиҭуп, иаҳҭаху ҟаҳҵоит ҳәа, абас ауп ҳшаҿу уажәы иахьа. Ҳаԥсҭазаара еиҿкаара абас ауп ҳшаҿу. Ус иҟалаӡом. Ҳара адунеи аҟны, адунеи ҳалахәуп. Адунеи ҳахьыԥшуп. Адунеигьы алаԥш ҳхуп. Ари аҩыза атерриториа, ҳара ҳахьықәынхо атерриториа ари иԥшӡоуп ҳәа мацара акәӡам, ари агеополитикатә ҵак амоуп. Ара амшын ыҟоуп. Ара Аахыҵ Кавказтәи амҩақәа зегьы реиҿахысырҭа ыҟоуп. Ари економикатә ҵак амоуп, геополитикатә, ашәарҭадаратә ҵакы зегьы Аԥсны атерриториа даара ҵак ду ӷәӷәоуп. Абарҭқәа зегьы ҳрызхәыцны, ҳхы мҩаԥаагароуп, раԥхьа иргыланы ҳара ҳзыҳәан ишәарҭаӡам, мамзаргьы шьаҿоуп ҳажәлар ҳзеидкылар ҩныҵҟала, аӡәыкны ҳзыҟалар, усҟан абарҭ азҵаарақәа зегьы рыӡбара иаҳа имариахоит. Аха ҳара убри ҳзеиҿкааны ианаҳзыҟамҵа, усҟан, хымԥада, ҳа ҳазҭахым изыҳәаны жәынгәашәхьарахоит. Аҭоурых аҿы ирацәоуп егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәа рполитика иахҟьаны ҳмилаҭ анмаҷхоз, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра анацәыӡуаз, аццакреи аҟәыӷадареи ирыхҟьаны аҳәоу еиқәымшәареи. Абас еиԥш, нас, ихьанҭоу аҭоурыхтә аамҭа ҳанҭагылоу, ҳазнысхьоу зегьы ҳасаб азуны, иарбан хымҩаԥгашьоу ишьҭаҳхра, ԥхьаҟа ҳазгаша, ииашоу ахымҩаԥгашьа? Ҳара ҳааидтәалан ҭахцәашәала иӡбатәуп, иара апрезидент ила иӡбатәуп, убыс еиԥш иадыԥхьалан ԥыҭҩык ирыдҵатәуп иҟаҳҵаша, иҳалшо, зынагӡара ҳалшо. Ҳара уажәы акосмос ахь ауаҩы даҳзышьҭӡом, аха иҳалшо ыҟоуп. Убри иҳалшо қьаадла ишьҭыхтәуп. Реалла аԥсҭазаараҟны абри ақьаад анагӡара зылшо ауаа адыԥхьалатәуп. Урҭ амч рыҭатәуп, аҳәынҭқарратә амч рыҭатәуп. Убри нарыгӡарц азыҳәан. Убыс, насгьы ари сара исҳәо уажәы ақьаад ара уцәыҵатәан акәӡам ишаҭаху. Ари ақьаад ашьақәыргылара аан иаҭахуп иара убасгьы араионқәа рахь ажәлар рыҿцаара, ажәлар ргәаанагара еилкаатәуп, изусҭқәоу еилкаатәуп, ишынхо еилкаатәуп, ирымоу, ирымам зегьы еилкаатәуп, уи ианыԥшуазароуп абри ақьаад зегьы. Ус программак ҟауҵеит, егьит ҳәа интернет унҭалар, иауҭаху зегьы ҭугоит. Уи акагьы анагаӡом. Значит, аус ауа иҟаҵатәуп, ажәакала. Иҟаҵатәуп абри, ишԥабасҳәари, планк, значит, пошаговый ҳәа аӡәы ирҳәоит, аха план ҟаҵатәуп, ақьаад шьҭыхтәуп. Уи унадыххылан мызкалагьы узыҟаҵаӡом. Адунеи аҿы имҩаԥысуа иглобалтәу ахҭысқәа еиҵарны Аԥсны хәыҷы ианыԥшуеит. Уи зыхҟьогьы географиала ҳахьыҟоу аҭыԥ ауп, иҳәеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, иҳаҩсыз ахәаша аҽны Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысыз ишиашоу ицо аефир аҿы. «Внешняя политика Абхазии в условиях геополитических перемен» ҳәа хыс измаз. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба иҳәеит Африкатәи аҳәынҭқаррақәа рҽырӷәӷәара ишалагаз, урҭи ҳареи ҳаизааигәатәразы аусқәа шцо. В современном мире без участия в международных организациях, в интеграционных объединениях нам будет очень тяжело. И вы видите, что происходит перераспределение экономической и политической мощи постепенно от стран коллективного Запада к развивающемуся миру, к России, к Китаю, к Индии, к Бразилии, к Южноафриканской Республике, к Аргентине, к Ирану, к Турции. Это все страны, которые получают мировой ВВП, он уходит вправо, как бы, если смотреть на карту. И в этой ситуации вот эти развивающиеся страны создают интеграционные объединения для того, чтобы более эффективно решать свои внутренние вопросы, которых очень много у каждой страны. И как же нам решать, например, наши вопросы, которых у нас огромное количество, без участия в межгосударственных объединениях? Я к тому, что очень много вопросов про союзное государство, например, и субъекты союзного государства укрепляют свой государственный суверенитет, а не теряют его. Это очень важный тезис, и это действительно взаимовыгодное сотрудничество. А вот неучастие в таких объединениях — это действительно большой риск и неправильная стратегия внешней политики, на мой взгляд. Ишеибгоу шәахәаԥшырц шәҭахызар, ишәыԥшаауеит аютуб аҿы, нас Facebook ҳдаҟьаҿы. Шәгәаанагарагьы аҵажәҩыр алшоит. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш амҽышазы. Абзиараз.